sem er komið 2 á að... Það var þetta núna, það ekki? Það komið 2 núna. Það var spurning, það getur verið að það er besta til. Nei, það væri besta, já, það er besta af 3. Hvernig voru það?
Núna píta eða
Thank you.
hefur nú fyrir við. Það er nefnilega líka þannig að við drifum okkur þær. Nej. Igen? Då strämmer du. Och ständigt jag. Ja. Då kommer två. Þetta hérna. Þetta er hérna. Ég var 5 hér. Við byrjuðum að búið. Ég er á nafnu.
En lo suena.
segja að það má helst ekki vera trufla meðan við erum að spila. Maður fór upp með því eigið það. Og svo skrifin að koma þessu. Þannig. Aron. Ég veit Nei, jú, og ég sé það í leik. Nei, ekki leik, bara á og ég kíkja. Æ, ekki. Jú.
Sex. Kan du göra det?
Jaha. Ja.
klappa. Nej.
Það aldrei þjóðsál til ákjans. Ég myndi rústa ykkur öll. Þú er testa það? Hvað? Pröfa að taka þessum. Ég myndi vinna það, ég myndi rústa. Hver var að spila við? Hver er fyrir? Væri til að koma í velna á líka að setja? Nei, ég var líka bara að það er eitt af því að það var að spila. Svo ætti bara búin í dag, kannski. Þannig að bara, ef það er okkur að það var þið. Hann er að finna að hann þurfa Hvað setjum þú lengi í gang? Hvað er hérna andur dagur með þetta? Andri, þannig að setja þú í gang. Er það að finna út hverju við erum að spila? Sigur Helgi. Já. Tómas, Orri, já, Sigur hérna. Hvor okkur er búin að? Þú heitir? Tómas.
Tästä
Nú varum við að rúfið. Þú... Það er Kári.
Andri er að standa aðeins. Nei, ég er að gera vitlaust núna. Hvað tölvu á ég að... Þessi sími hana. Þessi hérna? Já, nei, svona er það. Þetta er það niður. Það er að pröfa núna. Ekki? Jú, svo bara farin að beita í það. Finn? Þetta er ekki fínt, kannski. Má ég sjá? Ekki? Nú sést það það. Já. Út mynd. Kristján var ekki mynd á það.
And yeah, me. Oh yeah, judge me. Yeah, judge me.
Thank
ég veit, mér var svo líka fólk sem ég sá það. Það var líka, ég átti að vera hérna með ná. Ég vann fyrir hún. Já, á móti að það var mynd og andra breyst. En ég átti að vera, ég bara fyrir vissu. Þetta er rögglega. Hvað ég fór að gera það?
Þið eru klárar. Klárar. Annar börn sem er fyrir. Game on.
Elskar þig líka. Gjör svo vel.
besta fyrir búli.
fyrir búið. Nei, leikur. Þið er ekkert jafn mikið starffræði. En ég skil.
48, 48.
짜다. Kitchen. Kitchen.
Þetta er leið. Tilbúna? Já, tilbúin. Hanna, Arvid. Nei, 33. Skrifa bara 33. Yes. Skrifa bara 40 sko.
Trade.
Það þarf ekki að spyrja þig hvort það er unnið hann eða eitthvað? Nei, ég var til hún, sko. Það er verið fætt. Hvað? Það er skorið. Já, á þessu. Hvað stannar þú að skrifa? Já, ég er bara að skrifa. Ég var þess að koma þannig að Það skapst ekki. Já, það er skil. að spila þessu góð. Ég veit ekki. Hver er byrjað þessu?
Nio frá mér, eða? 6. 6.
þetta skiptir ekki máli. Hér er 180 á svo góð tímasetning. Það er ekki eðlilegt. Þetta er nú ekki verið síðast sann sko. 180 og 9 bílar eftir 87 í 24. Ekki klár? Besta 9. Það leikur. Við erum aldrei. Síðasta fyrst við komst sko. Heiður að vera hann fyrsti. Heiður að vera hann fyrsti. Nei, á móti þér. Fúll. Er örvarn og hættur? Það er fúllinu verk. Ég er búinn að svo vel á Blackbird. Microsex. Þetta nýja, 59.
49. 57. Merkur. 120. Tíu. 41. 95. 25. Þessar hausunar bara.
10. Hoezo? Vind ik het zo. Niet gekend. Come on. Ik ben wel altijd hier. Seks to seks. Lekker. Zie je. Kijk dan. Lekker.
53. 140. 60. 100. 97. 35. 22. Leggur. 52. 57. 85. 95. 59. 59. 140. 45. 26. 87. 8 leggur, Smári byrjar. 43. 55. 60. 45. 58. 60. 140. 19. 27.
9. Já, 4. Leikur. Mikið leikurinn, hvað er það ákveðin? Það var rosa leikur. Mér leikur ekki að væri bara... Hvað er að spila? Geggjaður strákur.